Í þætti kvöldsins leikum við uppáhaldshólu Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur, lærum fjögur atriði sem gott að hafa í huga í upphafsökum, en við byrjum á að láta venna keppa í speedgolfi. Um leið og Ingi Rúnar frétti að við varum bara að taka upp speedgolf, þá krafðist hann þess að þú færir með. Já. Hann talaði um mótafælni og fær allt í hönghjáður þegar þú verður undir pressu. Nei, málið að ég hugsuður og ég á það til að hugsa hlutina of mikið og hérna flækja þá. Þannig að þetta kannski henta mér ágætlega. Þetta svona fínu bara að fá þetta golf. Já, nei, ég er að grínast með þetta. Ég er að grínast með þetta. Nei, alveg tala. Það kannski henta mér ágætlega bara að stökkva í hlutina og gera það slags. Já. Þetta kannski lærir eitthvað. Allavega lagðan mikið upp úr því að þú fengir æfingu í þessu. Já. Og við sjá hvernig það gengur. Kvíðir þessu eða? Nei, ég hlakka mjög mikið til og hérna ég ætla bara að spila þetta skynsamlega. Eins og allt þitt golf. Eins og allt mitt golf. Einkennist af. Ég ætla að hérna taka leikleiðina, ég ætla að gera ráð fyrir 13 höggum. Þannig að allt undir því að það er bara plús. Já. Ha. Og tíma ertu búin eitthvað miðað við tíma? Já, ég sko það eina sem ég stefni að það er að vinna Arna Grant. Okay. Það er bara búið að vera að keppi hjá mér allt mitt líf. Já. Ég var í hérna skóla með honum alveg frá 6 ára aldri. Já. Og mér langar bara til að vinna hann í einhverju. Ég náði ekki að vinna hann í Vestarrétt og ég gerði það sennilega ekki hérna. En ég gæti hugsa launni hann í speedgolf. Ég er að fara að vinna þetta. Það ekki hleypa hraðar í hliðinu, það lítur ekki vel út. Ekki þú líka. Það ömurlegt þegar myndatökumaðurinn með fucking kamerun að hleypa hraðar í. Ég er ógeðslega þreyttur. Nei! Þetta var ömurlegt. Hvað er að gera með þig? Flottu við nei. Ég er að fara að vinna Arnar Grant. Ég er að fara að vinna Arnar Grant. Viltu fá að vita þetta? Það var alltaf leið, já. Sko, þetta var 6 högg. Við erum búin að töldum það rétt. Já, já. Þú fórst þetta á 3 mínútum, 34 sekúndum og 22 sekúndum brotum. Já. Sem þýðir að þú fórst á 9, 34, 22. Það var Arnar ekki á 15? Nei, Arnar var á svipuðum aðeins, hérna, þú vannst Arnar Grant, bara til að hérna, gera langa sögustuttum. Já, já.
Heldurðu að þú hafi lært eitthvað á þessu eða heldurðu að... Já, ég hef lært eitthvað. Já. Já, ég hugsa á mikið. Bara... Ef ég hef fengið minn tíma hérna, það hef ég tekið þetta á svona áttahögum. Já. Ef þú bara lúðrar á þetta, þá ertu góður. Það er basically henni, sko. Það er... Já, ég bara, þú veist, maður er bara... Já, það var basically 1.5 mínúta, sko, þá kalli ég var komið bara hérna niður á braut frá því að taka dræði, sko. Við tókum fram úr þér. Já, og myndatökumaður með kamerun, sko. Það var pínu leiðilegt. Var það... Dró svolítið úr mér eftir þetta fallega dræði. Já. Og þess vegna kannski var annað höggið ekki eins og það hefði ekki best getað orðið. Já, klikkaði svolítið. En allt í allt, þú veist, þá er ég sáttið við þetta. Okay. Ég segi það sama. Ég er alveg á því að þetta hefur bara verið ágætt hjá þér. Ég er ekki að fara að taka átjónulur svona kannski. Nei, ekki. Fæstir gera það. Já. Þannig að þetta er bara fínt. Hérna ég bara óskaði til hamingju. Ég er í pottinum. Þú ert í pottinum. Það er ekkert víst að þú farið í úrslit, sko, en er bara eiginlega ómögulegt. En ekki nema einhverjir dettu keppni. Já, það er helst það. Ég fæ lista hér eftir. Herri, takk fyrir það. Það var lítið. Sjöfum leysir. Einhverja æfingar sem þú getur kennt okkur sem að elskum að æfa okkur með driver. Ef við byrjum á því að skoða hérna stiðstu kylfuna í pokanum mínum og þessa lengstu, að þá sérðu það munar ansi miklu á lengdina þeim. Og ef við skoðum kylfu hausinn, að þá er þetta bara sitt hvort apparatið, að þá stend ég að sjálfsögðu mun nær boltanum þegar ég með þessa stuttu kylfu, heldur en þegar ég með löngu kylfuna. Og af þeim sökum að þá hallar skaftið á mismunandi hátt. Mm-hmm. Þessi halli á skaftinu, hann er mjög mikið í takti við það hvað hentar hvorri kylfu fyrir sig. Og ef við ímyndum okkur að kylfan liggja á plötu og ég framlengi hana hérna upp í gegnum líkamann, að þá myndum við segja að þetta stutta járn, að það liggur á mun brattari plötu heldur en driverinn, mm-hmm. hann liggur á flatri plötu. Og það er ekkit fjarri lagi að ímynda sér að kylfan liggja á þessari plötu og þegar ég sveifla að þá sé ég svona nokkurn veginn að rúllen eftir plötunni sinni. Mm-hmm. Það þýðir að þegar ég sveifla járninu mínu, þá er sveiflufyrirlinn brattur, liggur á bröttu plötunni, meðan það hentar driverinum betur að fá að vera á sinni flötu plötu. Þegar við horfum svo á kylfuna að koma niður, að þá viljum við sjá að járnið, það komi bratt niður eins og sveifluferillin er. Ég tek boltan fyrst, svo fer kylfan í jörðina og hún á auðvelt með að komast þarna undir af því að kylfuhausinn er svo mjór. Akkurat. Og fólk er að taka torfur með járnanum sínum. Síðan kemur þessi stóri haus. Það getur ekki hentað okkur mjög vel að hann komi bratt niður. Mm-hmm. Hann er þannig í laginu, hann er ekki hannaður til þess að koma bratt. Mm-hmm. Þessi kylfuhaus, hann þarf að fá að nálgast boltan, það sem við köllum flatt. Þannig ég er í rauninni að slá boltan af þessu háa tíi, ég er að sópa hann af tíinu. Atriðin eru 4 á listanum okkar. Það er boltastaða, hliðarhalli á efri hluta líkamans, slökun og mýkt og halda efri partinu sínum kjörum, þangað til að boltinn flýgur af stað. Ég vil hafa boltan við hælinn, hérna. Hann er á háu tíi af því að botninn á sveifluferlinum er búinn og hann er byrjaður að fara upp í loftið aftur mm-hmm. þegar ég hitti. Ég halla efri hlutanum örlítið til hliðar, þannig að miðjan mín er komin fyrir aftan boltan. Svo slaka ég á eins vel og ég mögulega get og ég er búinn að snúa boltanum þannig að merkið á honum snýr í þess átt. Ef ég einblín á það, þá er auðveldara fyrir mig að missa efri partinn minn ekki að stað í högginu. Boltinn á sínum stað, hliðarhalli, slökun, halda miðjunni í kjöri. Og þar hafið þið það. Herra, hörðu, ég er í svona frekar vondri stöðu núna. Hvað má ég? Þú mátt svo sem ekki gera margt. Þú þarft að slá boltan þarna.
Þú komst í þessar stöðu. Ég kom í þessar stöðu, já. Þú mátt eins og að fjarlægja þessa lausung sem hérna í kring, það köngull hérna og annað, þú passa bara boltinn hreyfist ekki við það. Þá máttu fjarlægja alla lausung af því þú ert nú ekki inn í torfæru. En það fátt annað sem þú mátt gera, víta laust. Maður sér stundum og fólk stígur aftan við boltann og reyna að lagfæra stöðuna. Uh-huh. Það er ekki heimilt við það. Nei, það eru tvö ekki víti fyrir að bæta leguna eða sveiflusviðið fyrir höggið. Þannig að ef menn koma sér í svona stöðu þá verða menn bara að vinna úr því. Ég vil bara bíta í það súra eins og oft áður. Ég heiti Þorgerður Katrín og er Gunnarsdóttir. Uppáhaldshola mín er önnur holan hér á Hvaleyrarvelli í Hafnarfirði. Þú lagðist ekkert á garðinn sem leggstuð? Erfiðast að hola vallarins? Já, það reyndar erfitt að velja uppáhaldsholuna hérna, en hún er skemmtileg af því hún er erfið og hún er líka breyst svona í áranna rás, svona síðustu 2-3 árum eftir maður byrjaði gólfið. Þá eru aðri punktar sem að meiða við að núna er þetta orðið svona þægilegur á köflum, en ég viðkenni það alveg að það er hennar nokkra sprungu sem ég byrja að þekkja óvenju vel. Óþægilega. Já. En hún er ótrúlega skemmtileg og svo náttúrulega bara þetta útsýni, þú veist, það er náttúrulega keilir og við erum með sjóinn og sjávartir, svo náttúrulega álveri, fullt að verma þetta myndin hérna út um allt. Hárétt. Ég sé þú með dræfir, þannig að þú hvergi ganginn. Já, ég með dræfir. Ég er ekki svo djálfur, ég er með 3-3, ég ætla að reyna svona að koma hún bara hérna á grænasvæðið. Ert þú svona skynsam? Ég veit ekki hvort ég er bara heigull eða skynsamur. Nei, þetta er ekki bara skynsam. Við skulum sjá til. Þessi sprunga er klassík. Gótt inn. Já. Fyrir hotnið. Engin vandræði. Það er pressa, þú stæðst pressinu að vera. Já, hekkur áttu. Já, ég er þannig. Ég var nú að meða þangað, þannig að... Já, þú meinar. Það getur allt gerst í þessu, sko. En, þú veist, ég sé flaggið og já, break. Ég er svona að meða bara beint á pinna. En sjáðu hérna Sveini, ég skil ekki eitt, Hlynur, að það er að hann skuli ekki vera metin hérna hærra í rauninni völlurinn, sko. Já. Því það er ekki bönkarar, er sagt, hér á fyrir nýju. Mínum að þetta er bara Hraunið einn stór helvítis bönkur. Ég er reyndar búinn að fara með 3 kylfur inn í Hrauninu, grjótakylfur, ég er alltaf með grjótakylfur. Já, ég líka. Það er bara standart. Já. Herðu, ég ætla að láta þetta reyna. Ég er hugsa að taka 4 járn og fara beint að þetta. Fyrra. Já. Þetta er gert. Þú hefur aldrei átt, Þorgerður, að minnast á þessar grjótkylfur vegna þessa. Vegna þess að það er fyrsta sem ég tek upp eða síðan grjótkylfa núna. Ha, alveg í ómögulegri stöðu. Þú leysir þetta eins og allt. Skulum reyna. Já. Það held ég. Melurinn. Fjölsist melurinn, eitthvað. Þetta var flott hjá honum. Það var vel gert. Þetta kallar maður easy par. Þetta er easy par. Þetta er að vera að sjá þetta. Já, ég er sko. Það mun ekki trúa mér. Hefðu, nú er ég að reyna að bara jafna mér. Já. Nú er pressan öll komin yfir á mig. Steppa einhvern tík. Já, ég skal reyna hundla hana. Nei! Þetta kallar maður sko bara 360 gráður. Hérna þig. Gaman að spila með þér. Sömuleiðis. Þetta er falleg hola og skemmtileg. Dásamleg. Þetta er bara dásamleg. Og til hamingju með sigurinn. Þakka þér fyrir. Ég mun minna þig á reglulega. Já, ekki. Jæja, Bjössi. Hvernig líst þér á þetta? Bara mjög vel. Við erum með svona hliðar meðvind. Já. Nokkuð svona
ágætlega kröftugan, skulum við segja. Ertu búin að ákveða hvernig þú ætlar að stilla þessu upp? Ég ætla bara að slá þetta ræðurinn og reyna að koma að sinna við tveim og reyna að setja nýju. Þetta er ekki flókið. Nei. Og yfir bunker væntanlega? Já, ég ætti hann að þangað. Klaufi? Já. Virkilega mikið. Þetta var bara þessi hérna? Já. Eða svona cirka? Já, það er spennað. Ok. Voruð þið sett þetta í alla aðra daga? Já, ekki, svona, ekki að því að því að hlaupa. Já, þetta er, hvernig fannst þetta? Þetta verður svo derfitt þegar svona... Það er stressað, sko. Já. Það verður svo derfitt þegar maður er kominn sérstaklega þessir síðustu 100 metrar verða svolítið strendi, sko. Já, sérstaklega þreyttir, sko. Hérðu, tímiðinn var 2:44:59 okay. Og þú fórst á 5 höggum þannig að speedscore-stíðin verða 7:44:59 þú hefðir farið í fyrsta sæti ef þú hefðir sett þetta put on í já. En svona er nú bara lífið og gólfið fljóttar refsa manni og það gerði það svo sannlega hér en heyrðu, það var frábært að fá þig þátt takk fyrir að koma Ragnhildur Kristinsdóttir er ein efnilegasta golfkona landsins af yngri kynslóðinni. Hún er gýringur, fædd árið 1997 og er því 18 ára gömul. Og það ljóst að ástríðan fyrir leiknum er til staðar. Bara þetta er rosa skemmtileg íþrótt. Bara náttúran, félagsskapurinn, bara geta verið með vinum sínum og bræðrum mínum bara út á golfvelli og leika sér. Það er rosalega gaman. Hún er ákveðin og hefur mikið keppnisskap. En hún er líka ljúf og góð og hún er vinu vinna sinna, bara yndislega stelpa. En hvenær kviknaði golf áhugin? Bræðir minni byrjuði þessi sporti hvað 2002 eða 2003 og ég fekk mínu fyrstu kílfi þá og bara ákvað að ríða vaðið og byrja. Og síðan fór ég á námskeið hjá nöfnum minni Ragnhildi og byrjaði bara þannig og fekk golfbakteríuna. Og hvað gerist þegar maður fær golfbakteríuna? Það væri maður bara golfið allan daginn. Og var það tilfelli með þig? Það var tilfelli, já, nokkuð lengi. Svona, ég var endur í öðrum íþróttum og þurfti að sinna þeim líka. En golfið hafði alltaf forgang. Við erum ekki þessi golffjölskylda. Hún er svo eina í dag sem að spilar golf. Bræður hennar spiluðu golf hér áður. Ragnhildur á 2 eldri bræður en elsti bróðurinnar er Ögmundur Kristinsson, atvinnumaður í knattspyrnu, sem leikur með Hammerby í Svíþjóð. Finnst ég ævi eins og atvinnumaður núna. Ég er ekki í vinnu, ég bara fer í rektuna á morgnana og fer síðan upp á golfvöll. Hún kem heim í mat og fer síðan aftur upp á golfvöll að spila með þá bræður á, sko. Við svona tókum það ákvörðun að leyfin að njóta þess núna, meðan hún er þó ekki eldri en þetta, að fá að vera upp á velli þegar henni hendar og gera þetta svolítið eftir hennar höfði. Ég er rosalega mikil keppnismanneskja og ég pirra mig mjög oft stundum á litlum hlutum og það hefur hjálpað mér gegnum tíðina að vera rosalega keppnismanneskja en það hefur líka dregið mig niður. Og hvernig vinnur þú því?
ég vinn úr því bara með að reyna að taka eitt tök einu og líta hvert mót bara sem bara skemmtun og reyna að gera þetta besta. Ég reyna að fara upp á golfvöll svona um 12, milli 12 og 1. Þá er ég búin að fara í ræktina áður og þá fer ég upp á golfvöll og er að byrja því að slá og púta og síðan fer ég yfir hvað fór úrskis á seinasta móti og fyrir það. Ragnhildur hefur staðið sér vel það sem af er ári. Varð Íslandsmeistari í flokki 17 til 18 ára á Íslandsbankamótaröðinni fyrr í mánuðinum og er meðal stigahæstu kylfinga á Eimskipsmótaröðinni. Mamma henni hefur verið að draga fyrir þig. Hvernig hefur ykkar samstarf gengið? Það er bara gengið fínt, sko. Það er mjög þægilegt og hún veit lítið golf og skiptir sér ekkit rosalega mikið að því hvað er að gera. Svona ég hef mína leiðir og það gengur fínt bara. Er það kostur? Já, mér finnst það. Við tölum oftast allt annað en golf. Þið eruð að labba á hringnum? Já. Bara blóminn og býflugurnar eða? Aðra íþróttir stundum, fótbolti, handbolti. Mikil íþróttir fjölskylda, þannig að við reynum að tala eitthvað þér. Mér finnst yndislegt bara að vera með henni út í náttúrunni, skoða þessa fallegu golfvelli sem við eigum og bara vera með henni og spjalla við hana allt og ekkert. Ragnhildur stundar nám við Verslunarskóla Íslands en skoðar þessa myndir skóla í Bandaríkjunum, þar sem hún getur einbýtt sér að golfi samhliða námi. Ragnhildur á að baki Íslandsmeistaratitla unglinga bæði í höggleik og holukeppni. Ef þú stekkur 10 ár fram í tíman, hvar verður þú þá? Ég vonandi í Bandaríkjunum að spila golf sem atvinnumaður. Sigurgísli, golfarar elska græjur og þú ert hérna með nýjan driver frá Galloway. Hvað er svona nýtt í þessu? Það sem er nýjast í þessum driver, Big Bertha Alpha, er að hann er svo kallega low spin driver. Já. Það er að segja að boltinn fær lítinn spuna í uppasökinu. Fá minni bakspuna. Minni bakspuna. Og þessi skrúa sem þú sér þetta, já. Hún er sérstaklega hugsuð fyrir því að draga úr spunanum. Ástæðan fyrir þessu er svo að hausinn er úr titanium. Höggflöturinn er stór, hérna eins og þú sérð, og þá má líka höggflötinu við trampólín. Ef þú stæðir á trampólíni, eins og til dæmis móttunni hérna, já. Þá gerist það þannig að ef þú hoppar í miðju trampólíni, þá hoppar upp og niður. Akkurat. Svo þú ferð út í kantana, þá hendist þú inn á við. Það sama gerist í dræfinum. Ef boltinn lendir nálægt hælnum, þá skrúast hann til vinstri. Akkurat. Og ef hann, neða skrúast til hægri fyrkju, en ef hann lendir við tanna, þó þú komir rétt inn á boltan. Ef hann lendir nálægt tanni, þá skrúast hann til vinstri. Og ef hann lendir hérna niðri, neðarlega, þá skrúast hann upp og dettur niður. Þess vegna eru til dæmis mjög margir sem upplifa það að þrjútréð virka betur. Þrjútréð er úr stáli með lítinn höggflöt og lítinn trampolín-effekt. Trampolín-effektin er það stór í drefendum að jafnir þó þú komir alveg rétt inn á boltan, þá getur hann skrúast til hægri, vinstri, Og hvað gera þessar skrúir hérna? Þessar draga úr spunanum. Hann getur farið upp í mörg þúsund snúninga á mínútu boltinn. Já. Og þá skrúast hann skakkt, svo að segja. Akkur. En ef þú hefur þessa skrú og getur dregið úr spunanum, þá fer hann beinna. Jafnvel þú hittir, smell hittir ekki boltan á svítspottið, þá fer hann beinna með þessum dragir. Heldur að venjum. Þú búin að draga úr þessum snúnings, hvað ég segja? Bakspuna vegna trampolín effekts. Já, þannig er það. Ég skal segja ykkur það. Ég þurfti sennilega á einu svona tæki að halda. Ég ætla að það var að prófa hann. Þórður Rafn Gissurarson úr GR og Signý Arnórsdóttir úr Keili eru nýjir Íslandsmeistarar í golfi en glæsilegu móti lauk á Garðavelli á Akranesi um helgina. Kylfingar fengu frábært veður allan tíman og þökkuðu fyrir sig með því að leika glæsilegt golf. En nýtt mótsmet var slegið bæði í karla og kvennaflokki. Þórður Rafn lék á 12 höggum undir pari en Signý á höggi yfir pari.
Þeir Þórður Afn og Axel Bóasson skiptust á að vera í forystu í karlaflokki fyrir lokadaginn, en ljóst varð að Axel þyrfti að sækja á lokadaginnum. Þórður Afn gerði hins vegar engin mistök og svo til að kóróna frábæran leik áttu hann þetta stórkostlega högg á 18. holu. Sjáðu þetta högg á Þórður Afn Gissurarsinni. Já, svona tryggir maður sér Íslandsmeistaratitilinn í golfi. Þetta eru alvöru taktar hér hjá Þórður Afn. Sannkallega draumahögg þarna á 18. Sástu það fyrir hann að færa að fara niður í holu, fyrir holu auki? Já, ég meðað á pinnan og hérna, alltaf bara láta vaða á þetta. En ég bjóst nú ekki tveið að myndi vera svona gott, en ég tek þetta alltaf daginn. Meiri spenna var í kvennaflokki. Sunna Víðisdóttir var í forystu eftir fyrstu tvo dagana, en Signý leiddi fyrir lokadaginn. Sunna náði ekki að sýna sitt rétta andlit á lokadeginu meðan þær Valdís Þóra Jónsdóttir og Ólafía Þórunn Kristinsdóttir settu í flugir og sóttu fast að Signýju. Þær Valdís og Signý voru jafnar þegar komið var á 17. flöt en þetta glæsilega pútt Signýjar fyrir fugli komin í forystu fyrir lokahóluna. Þar gerði hún engin mistök og setti þetta pútt í fyrir sigri. Frábær árangur hjá Signýju en hún eignaðist barn í febrúar. Hvernig leiði svo hérna í þessum loka pútum? Þú settir örlitla pressa á því með að fara hann svo langt. Já, eftir á var þetta mjög mikil pressa. En hérna, mér leið bara mjög vel. Ég ætla annað að setja í hérna bara börti pútið. En ég búin að vera mjög örugg í þessum svona hálfur til metur. Ég veit ekki alveg þetta svona smá í svörtu hérna. En þannig að mér leið bara vel yfir sig. Í næsta þætti kynnist við uppáhaldshólu Friðmeyjar Jónsdóttur sem þriðja holan á Garðavelli á Akranesi og Ragga tekur fyrir æfingu vikunnar.